Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma iftah alaina abwabal ulumi wal fuhumi wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-muallifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi, amin ya rabbal alamin. Geutanyoe adalah deungon na khauf dan raja, maka deungon peurasaan até ya keupada siksa Allah, peurasaan lam até meuharab kasih sayang Allah, beuna mandua seucara seukaligus bareng-bareng ikeue nyoe, mudah-mudahan seulamat. Nyoe geutamsilkan bagaikan jalan nyang moderat, jalan di teungoh-teungoh nyang seulamat manusia apabila berjalan dalam jalan nyan. Bék jalan uneuen that, ekstrem kanan, yaitu terlalu peue? Ha? Terlalu raja. Ya, meunyoe terlalu harap, maka nyoe timbul sifat kebebasan, aman diri seakan-akan. Nah, nyan pih akan terjerumus ke jurang kejahatan. Nah, akibat geutanyoe terlalu bebas. Meunan cit bék that geutanyoe ekstrem kiri, jalan terlalu khauf, mengakibatkan putus asa, stres teuh, depresi keuh. Maka beuna geutanyoe di jalan nyang leumpang, yakni jalan bareng-bareng antara khauf dan raja. Supaya ata nyan mangat ina lam até teuh, beutaingat treuk teuh ayat khauf dan teuh ayat raja. Inoe takalon ayat-ayat Allah lam Quran nyang meusapat lam ayat nyan khauf dan raja. Teuh, neukheun lé Allah Taala, Nabi, "Bi thée, ya Muhammad, akan hamba-Ku, Lôn nyoe adalah Ghafurur Rahim, Peungampon lagi kasih sayang." Watée neupeugah Peungampon kasih sayang, teubuka raja bak geutanyoe. Óh lheueh nyan neuiringi ayat nyan, "Walaupun lagée nyan keudeh, Lôn in wa anna azabi huwa azabun alim." Tapi beukateupeue cit azeueb Lôn azeueb nyang paleng peudeh. Pakon lagée nyan saboh raja, saboh khauf? Nyan, geutanyoe supaya bék sampai brat that raja. Nyan, bék sampai brat that harab, beuna cit pinggir atau janib takot. Nyang meunan. Meunan cit neukheun lé Allah Taala syadidul iqab. Allah Taala brat that meunindak. Ya, han sang-sang hana ruweueng sagai bagi keuampunan geutanyoe. Geuiring lé Allah Taala dzi tauli. Allah Taala dzi tauli, nyang mempunyai panjang, panyang gobnyan, arti punya keluasan dan kekayaan. Nah, termasuk kekayaan, keluasan Allah geubri rahmat. Tidak ada Tuhan kecuali Dia. Ya, jadi, maka deungon ka geukheun ban peukheun syadil tauli la ilaha illa, nyoe geutanyoe hana lé khauf. Dan meunan cit, ha, kheun Allah Taala, "Wa yuhadzirukumullah nafsah," geupeutakot lé Allah Taala akan droe geuh. Ha? Ya, akan droe geuh. Nyang kheun, "Wallahu raufun bil ibad." Jadi nyan ayat-ayat nyan meuiring-iring antara khauf dan raja supaya nyoe ada keseimbangan. Ha. Meunan cit cerita-cerita Allah, buet-buet Allah supaya geutanyoe rasa takot kalon Iblih. Ha. Ha, Iblih nyan makhluk Allah, Iblih diibadat kepada Allah 80 ribée thon. Treb teungku 800 ribée thon. Nyoe baru thon Hijriah 1400. Berarti nyoe padub, padub? 80 ribée thon ibadat. Hana meutinggai meubé ôk pih saboh tapak nyang hana sujud. Hana teumpat, hana teumpat nyang kosong, ma sabe-sabe jih mandum-mandum sujud kepada Allah Taala. Tapi gara-gara di jih nyan jitinggai saboh sagai peurintah, neuuse lé Allah Taala dari pinta-pintoe rahmat. Nyan, óh lheueh nyan na ibadat 80.000 bak muka nyoe rom. Neulaknat lé Allah Taala dan neupeugah neuseudiakan bagi Iblih teumpat nyang paleng peudeh dalam neuraka aman abadi. Nyan gara-gara saboh sagai desya. Teuh han item sujud keupada Nabi Adam. Jadi, bèk taanggab geutanyoe watèe raya that na angén, peudeuh ju angén. Tapi dalam siklik-siklik, nyan teuka leubeh angén badai. Ka layang-layang tapeudeuh hana meuhôi. Meunan cit bèk tapiké tanyoe muda meu'èe laju. Teungoh tameu'èe, mupot tembok, ka seuleusai. Ha, jadi tanyoe bèk that geumbira, bèk that dukacita, bèk that seunang, bèk that susah. Dari seunang, beuna susah bacut. Watèe sit susah, na seunang bacut. Nyan nyang paleng harmoni. Jadi, nyan keuh jeuet namanya saja donya. Meunyoe donya na seunang, na susah. Meunyoe peureulèe bèk seunang sagai, lam nuraka. Meunyoe peureulèe bèk susah sagai, lam syeuruga. Seumasih kita lam donya, kita akan alami silih berganti seunang dan susah. Nyan keuh jeuet bèk na hidup ka mita seunang, hana. Nyang meunyoe tamita seunang, ya tamita ap putéh, hana jih. Saboh. Meunan cit, na pernah geuriwayat, Nabi sendiri geukalon Jibril meugantung-gantung bak tirée Ka'bah, geudeumpik, geuklik ubit raya, "Ilahi wa Saidi, wahai Tuhan lôn, Pangulée lôn, bèk sagai neuubah nama lôn, bèk neugantoe tuboh lôn." Ha, nyan toh kheun Jibril, pakon merasa ada berdosa, ya that-that kepada Allah. Ha, kan? Ya that-that kepada Allah sampai nyan lagèe nyan peubuet. Ya. Tengok, nyan Jibril teungku, wah, ban peugawai Allah, tukang ba wahyu lagèe nyan geuklik. Maka itu bèk le that takhém. Ya, meu Jibrail pih geuklik. Ya, klik meujan-jan di tanyoe. Ya. Meunan cit Nabi Adam, nèk geutanyoe pilihan Allah, makhluk pertama neupeugah lé Allah. Nyan Nabi Adam dum na neupeukeuramat lé Allah, neusujud ubena malaikat teungku. Ya, ubena malaikat geusujud kepada Adam. Geuyue ba Nabi Adam bak malaikat ateueh kok. Ya, ka peuduek ateueh kok malaikat nyan Adam nyan. Ya, makhluk lôn, pilihan lôn, nabi lôn. Ya, produk pertama, ya, produk perdana, ya. Tapi karena Nabi Adam terlalu gembira, terlalu senang, lamong-lamong kupiah dalam syurga, roh meupajoh, sigoe sagai pajoh, hana meutamah pih. Ha, nyang geupajoh makanan nyang hana neuidin lé Allah keu Nabi Adam lam syurga. Eh, Adam ka kapajoh nyoe. Ha, geunida teuk suara. Nyan, nyan. Suara. Pakon kah? Ha, Allah yujad, bèk neupeunjiran ngon lôn ureueng maksiet keu lôn, minah keudeh. Ho ka malaikat kacok Adam keudeh ka peuteun keudeh u langèt, langèt, langèt keu donya, ka tiek keudeh lam rumoh. Apa macam? Hambeu, gata bi ban nyang nyoe, gata bi ban teumpat nyang layak, tabi teumpat nyang meuyoe. Hai. Ya pajoh boh nyang talarang. Ho tiek, keunoe meuleubam donya. Nabi Adam ja Siti Hawa di Jeddah, Nabi Adam di Jeddah, Siti Hawa keudeh u India. Meusapat-sapat keudeh Padang Arafah. Nah, kalon. Dum nan tindakan Allah. Padahai soe Nabi Adam? Ya, hana lé makhluk nyang peurtama cit Nabi, aneuk lam nyoe bak nyoe, aneuk dulée bara, tasayang lom. Tapi karena singa ban sikit-sikit noda, karena saboh dosa nyang buet, karena neupeulahé lé Allah Taala tindakan droe nyan. Nyan keu Nabi Adam, peue lam geutanyoe cucu Adam, geukira tan. Ha? Nabi Adam makhluk pertama itu makhluk sejuta ke semiliaran. Kuat tu. Ha, ya putoe. Nyan keuh jeuet beutabayang lagée nyan. Kalau noh inoe. Suma kemudian wasunoh alaihi salatu wassalam syekhal mursalin. Ya, nek para rasul. Ya, jadi nek para rasul, batée lheueh tofan kabeh ureuëng lam donya nyoe. Maka rasul pertama batée lheueh tofan adalah soe? Nabi Nuh. Nyang keujeuet sebahagian ureuëng hana kira Nabi Adam nyoe rasul. Soe cit? Nuh. Ya, jadi makanya rasul nyoe harôh Nabi. Biar itanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, nyan 25 nabi, nyan rasul. Nyan nabi, nyan rasul. Nabi Adam pandai umat. Hai umat, hana mungkin ramé, neuku peurumoh jeuet keu umat, aneuk jeuet keu umat, leubeh-leubeh Nabi Adam sigoe meulahé tuan ti Hawa, meupasang-pasang. Ka lagée geutanyoe. Ya, aneuk tanyoe jareueng nyang kembar. Nabi Adam cit ka biasa, kembar, kembar, kembar. Nah, peue ban 20 goe geumadeueng, 40 droe mah ka jeuet keu umat. Kan? Itu nyoe 40 droe dua goe teumadeueng ka teupat. Nah, nyan Hanafi nyan. Nyawa nan peukeunek nyoe Siti Hawa hana lagée nyan, hana berkembang. Ya, nyan batée lheueh tofan kabeh mandum. Ya, maka kabeh geusamak. Tu ban lé Allah ngon tufan. Geubangkitlah Nuh, maka keunoe Syekhal Mursalin, gurée ataupun datuk daripada para rasul. Kalau Nuh, ya Nabi Nuh. Peue teuma peue Nabi Nuh? Alladzi Nabi Nuh ihtamala fi amri dini mahtamal. Nabi Nuh yang menanggung pada urusan agamanya akan barang yang menanggung ia. Hebat that ku Nabi Nuh. Brat that-that musibah, brat that-that bala, brat that-that rintangan, tantangan. Bék kon dari aneuk, kon dari kaum, aneuk sendiri Nabi Nuh teuntang ka gura. Ya, ma meunyoe bak aneuk sendiri pane lom teungku. Ha, geutanyoe ban mana, ban manusia batée lheueh normal. Ha, daripada bahaya daripada tufan, oh nyan diteurimong lé kaum dalam keadaan hana bereh, hana göt. Iteunak, dimaki, disiksa, dinyakiti. Kon kaum mantong neuku, aneuk-aneuk tu turut diserta didalang oleh aneuk Nabi Nuh. Maka cukup walan watée lagée nyan, watée derita dan musibah nyang galami Nabi Nuh, walam yaqul illa kalimah wahidah. Dan hana berkata Nabi Nuh kecuali sikrek haba sagai, ala ghairi wajha, atas tidak wajarnya. Sikrek sagai haba Nabi Nuh meusireuk. Ha, sikrek sagai, dengan meusireuknya Nabi Nuh nyoe mendapat bala cobaan dari Allah. Ya, peue na, peue idza nudiya, dah haba hana wajar bak Nabi Nuh geupeuteubiet sikrek. Ya, geupeugah idza nudiya apabila dipanggilkan. Ya, dinidakan. "Fala tas'alni ma laisa laka bi ilmun." Jangan engkau minta akan aku barang yang tidaklah bagi kamu, hai dengannya barang, hai Nuh, daripada ilmu. "Inni u'idzuka an takuna minal jahilin." Bahwasanya aku larang akan kamu, hai Nuh. Anhaka. Daripada bahwa, jadi engkau daripada orang jahil. Ka geudeuh Allah. Sikrek sagai. Peue sikrek? Ya, geupeugah nyang pan di dalam kalimah. "Inna ibni," ya qauluhu, teuh haba sikrek geukheun Nabi Nuh. Sesungguhnya aneuk lôn Kanaan min ahli, nyan aneuk lôn, ahli lôn. Karena gob tanyong, "Innahu laisa min ahli." Nyan Kanaan nyan bukon aneuk neuh na. Eh ho, pakon hana éh neukapai. Eh ho, teujoh guna. Maka neukheun lé Nabi Nuh, "Inna ibni min ahli," nyan aneuk lôn daripada ahli lôn. Nyan hana wajar, Teungku. Hana wajar Allah Taala teungoh neupeugah tindakan hana wajar haba nyan bak Nabi Nuh. Neupeutreun teuh wahyu, "Fala tas'al, hai Nuh." Aduh, bék kamoe lakée gata ma laisa, hana ka teupeue peue kapeugah. Kapeugah, "Inni ibni min ahli." Hana ka teupeue peue akan teujadi bak aneuk keuh. Nyan, lôn teugah gata daripada jeuet gata ureuëng jahé. Ka neudeuh lé Allah nyan sikrek sagai haba meusireuk. Hatta sehingga diriwayatkan daripada sebagian akhbar, annahu lam yarfa', Nabi Nuh hana geubeuet keu tangkurak geuh nyan, Ulée geuh nyan keu langét hayaan karena malu dari Allah 40 tahun. Meunoe tapi, 40 thon. Malée geuh kepada Allah. Roh geupeugah haba hana wajar. Ini aku surut pun paham hana wajar. Ha, penuh dengan hoak-hoak ini. Ha? Nabi Nuh sikrek, tapi tindakan Allah kan bacut. Ha, ini bèk tapikir mudah. Aman-aman peukheun mudah that tahadapi dengan Allah. Nyan sawa Nabi. Takalon Nabi Ibrahim, nèk Nabi Muhammad. Summa inna Ibrahima Khalilallah. Kemudian Sayyidina Ibrahim Khalilallah, Khalil geuh. Berarti Khalil teman sejawat. Teman sejawat. Pun macam aneuk geuh sie-sie jih nyan Ibrahim. Ini kon. Ya, Ibrahim lain. Ya. Nabi Ibrahim dum na geunyang keu Allah. Aneuk geuh sie, aneuk geuh bi. Geuh sie-sie Ibrahim geuh sie saja. Man Tuhan bi ini kon. Ya, dagok bi lom. Nabi, hanjeuet lom. Geusie aneuk geuh, geusie laju. Dum nan ngon Ibrahim deungon Allah dekat. Ingin berkorban. Ha, walaupun hati hai bi, tapi ingin berkorban. Itu han. Ha, dia peninan ku. Tak tabi gop tak kalai lem. Ya, ka basi baru tabi. Ha, lantoe tabi kitik kacok ro, kena sangka murah that, that basi pun bi. Ai nyang suum dan geubi. Ya, meunan. Hai gaji daripada anak geuboh, gaji geubi, ha. Tapi nyak meunan teuh. Lam yakun minhu illa hafwatun wahidah. Tidak ada baginya Ibrahim kecuali hafwatun wahidah, ketergelinciran, keterlaluan yang satu kali. Tiga sagai hafwah. Nabi Ibrahim satu kali sa berdosa. Tiga sagai geuh nyan hafwah, ada zillah, ketergelincir, meusireuk. Ha, meusireuk tiga sagai meusireuk. Tapi geuh nyan kiban berkorban, aneuk geutem sie. Geulantoe geuh ban peukheun karena geulantoe, walaupun geugantoe lam geuh kiban. Ya, lhèe malam geulumpoe malam, malam sa, malam dua, bibi dari Allah. Kasih aneuk keupeue ka peugah. Ya, maka uroe keulhèe, uroe nahar geujak sie Ismail, walaupun dudoe neugantoe deungon kibah. Berarti Ibrahim siap untuk mengorbankan aneuk. Dum nan setia kan kepada Allah. Tapi dudoe karena sikrek haba meusireuk, hafwah zillah wahidah, peue? Roh geukheun, "Waghfirli li abi, ya Allah, neupeumaah, neupeuampôn desya bagi bapak lôn Azar." Sedangkan hana lakèe mampun kepada ureueng nyang kafir. Sikrek sagai nunggu. Ubé ôk meusireuk. Tapi peue akan terjadi? Fakam dhafa wa tadarra. Maka berapa banyak takut ia dan tadarru'nya. Maka Nabi Ibrahim nyan mah takut kepada Allah dan tadarru' kepada Allah, menghinakan diri, merasa diri sudah tergelincir. Maka geukheun, ya, waqala, dan berkata ia, ya, peue kheun, walladzi atma'u la an yaghfira li, demi alladzi, nyang ulôn loba, ulôn harab bak geupeuampôn bagi lôn, khati'ati, keusalahan lôn, yaumaddin, pada hari agama. Beugeupeuampôn desya lôn. Karena meusireuk hana lôn tanya, roh meusireuk sikét. Peue meusireuk haba Ibrahim? Roh geukheun, geulakèe ampôn keupada ayah geuh Azar. Geukheun, "Allahummaghfir," Allah, apa geukheun? Ya, ban peukheun lé Nabi Ibrahim, yaitu, "Waghfirli li abi," neupeuampôn, ya Allah, bagi yah lôn. Sedangkan yah geuh nyan kafir, walaupun kon geutakwi, nyan yah bermakna paman. Kan nyan? Ya, ataupun kafir yah jih sesudah Nabi Ibrahim menjadi nabi. Nanti bèk tapeugah tentang Nabi Muhammad melalui sulbi yang tidak bersih, yaitu sulbi Ibrahim yang kafir. Ya, kan nyan? Ka inan. Hatta ruwiya, sehingga diriwayatkan, annahu kana yabki min syiddatil khauf. Ada Ibrahim menangis ia daripada sangat ketakutan. Ya, geuklik sabe. Ya, nyang keujeuet geutanyoe kadang-kadang gadoh 24 jeuem khém. Kik-kik-kik, na keupeue tapeugah. Ya, nyan hana teuingat desya ureueng. Ya. Fayursilullaha ta'ala, maka neuutus lé Allah Ta'ala kepada Ibrahim malakan amin, yakni Jibril alaihi salatu wassalam. Ya, karena sabe-sabe Nabi Ibrahim geuklik, geumoe, karena brat that makot, karena berdosa, sikrek haba sagai berdosa. Ya, karena Nabi Ibrahim mulia gitu, geuklik sabe, maka dikirim oleh Allah Taala kepada Ibrahim akan malaikat Jibril. Beukheun di Jibril, "Ya Ibrahim, hai Ibrahim, hal ra'aita khalilan yu'adzibu khalilahu finnar?" Ék na gata kalon, na gata pike, hai Ibrahim, akan sidroe khalil geuazab teumannya lam neuraka? Hana. Ha? Hana, ha mungken, ha. Gata ngon Allah, han geuazab, mak dosa ka geupeuampon. Iem keudeh. Baru Nabi Ibrahim geuseungab. Murit geuklik sabe. Maka payah troh Jibril untuk geuhibur Nabi Ibrahim. Maka geukheun, "Ya Jibril, hai Jibril, idza dzakartu khati'ati nasitu khullatahu." Apabila lôn ingat sigoe keusalahan lôn, tuwoe lôn mangat ngon Allah. Ya, raya that dosa daripada rasa khullah, rasa perkawanan lôn dengan Allah. Mai tengok kon. Itengok. Ya, karena ubé uet tatulông gob, nyan sata ubé raya. Gadôh lheueh neuteuingat kepada dosa peubuet blah ngon. Nabi Ibrahim kon, gara-gara gobnyan berdosa, tuwoe kepada pertemanan nyan dengan Allah. Ya, dah, dah. Nyang keumpat. Bonang, tempat. Itu nyan keupeue menjadi pengajaran geutanyoe dalam dunia sosial. Bèk gara-gara tanyoe na boh mamplam tapi sidroe ureueng nyan dumpeue tapeulaku nyang sakét até keuh. Nyan gara boh mamplam putéh tau. Teuntèe yue pun ba boh mamplam putéh ngon. Nyan bajèe ngon tacok, silop ngon tacok. Keunan cukup bilo ka boh mamplam putéh. Jadi hana seimbang. Tapi keu ban peue keu jasa gob, tapeuleueh ban saboh, ban ubé raya hana sesuai. Nabi Ibrahim kalau kiban. Ha. Gara-gara gobnyan peubuet dosa, tuwoe kepada pertemanan dengan Allah. Hana geuandalkan pertemanan dengan Allah. Ha. Ka lom. Summa Musa bin, ka lom nyoe kesalahan-kesalahan para nabi nyang ubé uet, tapi geuanggab rayeuk that karena geu-eu kepada tindakan Allah. Tanyoe meunan cit. Ya. Summa Musa bin Imran sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Musa aneuk Imran sallallahu alaihi wasallam. Ya. Lam yakun minhu illa latmatun wahidah an hiddah. Tidak ada daripadanya Musa kecuali tamparan yang satu karena gata seuuem geuh. Udah beungèh geuh. Nyan, inoe awak Qibti, awak Egypt teungoh di meumusoh-musoh, teungoh di meupukon, teungoh di meulhö ngon awak Qibti ngon awak Israel. Hai Musa, neutulông ngon, ipoh, tak meutampa, payah reubah. Ka maté, sigoe tan nyang keujeuet. Musa nyoe ahli teumampa nyan. Ahli sigoe sagai teumpa. Ha, karena ka pakon bak geubela ngon geubela biek geuh awak Bani Israel, dipoh lé awak Qibti, awak Egypt nyan, awak Fir'aun. Ilakèe tulông bansa. Ipoh keunoe, thab, tuang tampa, pèe reubah, maté ju. Sigoe tampa sagai desya sawa. Musa, padahai kiban perjuangan Musa. Kalimullah, meututoe ngon Allah. Sabe-sabe. Ya, bukét terusnya keudeh meututoe ngon Allah. Maka kheun Musa keunoe. Tapi gara-gara geupoh si ureueng ngon sigoe tampa, maka berdosa. Geurasa dosa oleh Nabi Musa karena pelanggaran. Han jeuet, dak Nabi han jeuet paih gob nunggu. Namun keu Nabi ka jeuet han. Nabi Musa tampa han jeuet cit. Ya, karena geutanyoe nyang tatampa nyan siapa? Hamba Allah. Ya, nyan dia hamba. Maka kheun, ya, soe kheun Habib Lutfi. Pandanglah kepada manusia itu makhluk Allah. Ha, bèk tapandang kafé, bèk pandang musoh, nyan makhluk ciptaan Allah. Allah hana rela tahina ciptaan. Kon meu Allah geutanyoe, geutanyoe peugah tapèe, kheun peue tapèe droe cueng keudeh. Beungèh teuh cit. Hai ka muat ka keubèe, keupeue ka peugah cueng. Ya, jok tapèe gob boh. Bèk beungèh orang nyang ban peukheun nyang nyang peugöt. Ya, produksi jih, awak produsen jih beungéh apabila produk jih tahinakan. Ka nyan? Dan Nabi hanjeuet jih jak poh gob. Ha, hidup Nabi dan Nabi hanjeuet jipoh gob. Peue lom waréh Nabi nyang ulama-ulama kaya poh gob nyan. Ya, su'um ku. Ya, su'um pane tu ka tamanoe ka belum leubeh ya. Ha, na ilah poh gob. Eh? Ya, kan? Nabi Musa, Nabi geutampa gob. Fakam khafa wa tadarra. Maka berapa banyak dia takut dan tadarru. Wastaghfar, dan minta ampun. Seraya berkata Nabi Musa, "Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli." Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku, zalamtu nafsi, aku inanya diriku sendiri, maka ampunilah olehmu, ya Allah, bagiku. Ha, geulakée ampun di Nabi Musa bak Allah. Pakon? Karena Nabi Musa ka berdosa. Peue berdosa? Geutampa awak Qibti sigoe sampai maté. Ya, sebenarnya tugaih Nabi kon jak tampa-tampa gob. Ya, kan boh? Ya, kalian. Tsumma fi zamanihi Bal'am bin Ba'ura. Yang leubeh lom, kemudian pada zamannya Nabi Musa, ada seorang bernama Bal'am bin Ba'ura. Nyan, na sidroe ureuëng malém, toh nan? Nya, Bal'am bin Ba'ura. Kiban dubna malém geuh nyan, dubna keuramat geuh nyan, dubna hebat geuh nyan. Kana bihaitsu idza nadhara ila sama'i yaral arsya. Ada ia Bal'am apabila, ada ia Bal'am dengan sekira-kira apabila melihat, memperhati ia ke langit, melihat ia akan arasy. Teukalon geuri beusot u arasy. Beusot u arasy, dubnan keuramat geuh. Dubnan kasyaf geuh. Nyan, hana laén. Meutroh basa nyoe pih hana teukalon arasy. Awan keunan kalon redup. Kadang-kadang meredup keunan kalon. Ma di Bal'am na keuramat nyan. Watée kalon tumboh keudeh. Jeuet tanyong bak Bal'am. Kiban arasy Bal'am geupeugah aju. Mana keupeugah ubé raya deungoe. Ya, geupeugah daripada cahaya tinggi that-that, meukeubah, punya tiang. Peuet droe ban punya tiang. Nyan, geutanggong lé peuet droe malaikat. Na peugah bak tiang saboh tiang lapan malaikat. Ulée malaikat di ateueh langét nyang tujoh. Na tapak malaikat u yup bumoe. Mandum pakon geubilieng, geu-eu. Kon geuleumpo, kon klep-klep. Ya, padum klep-klep. Pakon? Karena kasyaf. Kasyaf nyoe neubuka hijab lé Allah. Kemudian, ha, ka ibaih syaitan. Ha, gata nyang madu, gata nyang di bak teungku, ho, kiban, oh, Abu. Hôi bak keubeureuh, kasyaf. Ho teungoh hu, ka jak aju ka eu. Ka ipeugah lé jén nyan. Beda dengan awak kahen. Kahen ni ureuëng meudue nyan ipeugah lé syaitan. Saboh beutôi, 190 boh hana beutôi. Jih laén kahen. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang keuramah kheun troh, troh fai, troh kalon, jih deuh lam ulée geuh. Hôi ba keubeureuh lôn Abu. Jak aju dikeue meunasah ka dikat nyan sampai deuh kacok aju. Ya, ya. Hôi ba apa keu Honda lôn. Dan nyang keu rana rai ba nyang rantai-rantai ka ban peukheun cungki kai pok jak ju. Ha, wi beutlan tu kai pulo gob. Nyan kon jén peugah aneuk ka, kasyaf meunurut nyan Nabi Allah. Ha, ilmu klep. Mé klep, klep, klep nyoe. Ladôm meunoe. Ha, karena ka dianggap kasyaf, klep-klep droe jih. Hai, selama yang baik pun ma. Ya, nyoe kiban wali nyoe. Dak, yum kana di pajan lahé Ramadan. Ha, buleuen puasa, ha, tapi Ramadan nan ni. Ya, ji. Ya. Hai. Hai pakon, untung klep-klep walét ka leubeh bak klep-klep dah. Tanyoe, nyang meunan, ka jih kita dua taboh keudroe. Nah, man mis carena ka lagée. Ah, lagée keurami aneuk teuh. Kana, mis jarina. Ya, auzar, wina desam tanpa baji. Wizrun satu dosa, auzar beberapa. Nyan ka hana troh peugah bèk teungku. Mam, dah hai dah pike, ha, pike bak ureueng nyang teuleubeh dah nyoe. Ha, pula laén lagèe haba bunoe kan. Ha, man keulebihan gob na neubilang lah kadang-kadang nyang na jih. Nyang ka beuna? Nah, wa kana, apabila dikna Bal'am nyan, apabila kalau langét meutipék arah, jeuet tatanyong bangai. Kampung? Nyoe keuh makniyun nyang dimaksudkan deungon kheun Allah Taala lam Quran, "Watlu 'alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha." Nah, dan baca olehmu ateueh mereka, peugah cerita hai ateueh mereka Yahudi, peugah saat akan berita si alladzi, berita ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh kamoe datang ureuëng nyan akan iéleumé-iéleumé kamoe, ayat-ayat kamoe, iéleumé-iéleumé lam kitab-kitab awai. Ka nyan? Nah. Watée kamoe bi iéleumé sampai watée kalon awak, watée kalon watée deuh arah, tapi dudoe peue teujadi, fansalakha minha, maka terkelupas ia, teusuet ia, keluar ia daripadanya tanda-tanda kamoe. Nyan peue nyang kamoe bi teungku? Teupluek mandum lagée teupluek kulét uleue. Nah, teupluek kulét uleue. Nyan ni iéleumé nyang ka na habéh gadôh lam até. Nyan, fansalakha min, apa, terkelupas. Nyan ni keluar. Teusuet lagée teusuet kulét uleue. Daya-daya ureuëng na puléh. Nah, walam yakun, dan tidak ada daripadanya. Pun ada syahana, tipu sagai. Walam yakun minhu illa annahu mala ila dunya wa ahliha, ya, mailatan wahidah. Kecuali bahwasanya Bal'am hana tom geumeuzina ikan nyan, hantom geujarak ikan nyan, hantom mi, hantom itu nyang na. Ya? Mala, cenderung hati kepada dunia dan ahlinya dunia, ridha kepada dunia, mailatan wahidah, sigoe sagai. Maka geutinggai ianya Bal'am akan wali Nabi Musa daripada walinya Allah. Geutinggai hormatan ban penghormatan wahidah. Ya, maka geutinggai lé Nabi, lé Bal'am akan bagi sidroe wali. Nyan ni bagi Nabi daripada wali-walinya Allah, hormatan wahidah akan peue geutinggai, akan sigoe hormat. Sigoe sagai hana tinggai, hana ngamban, hana geupatéh. Fasalabahu, geusalab akannya Bal'am oleh Allah, akan makrifahnya, ilmu makrifah. Hana lé peungenan Allah, wa ja'alu, geujadi ya Allah akan Bal'am bimanzilati kalbil matrud. Persis lagée asée nyang geurom geulawa. Ka geujeuet Bal'am lagée asée keunong geulawa, asée matrud, asée nyang diusirkan. Padahai geuh nyan sidroe ureuëng nyang malem, sidroe ureuëng nyang geubri iéleumé, watée kalon watée nyang deuh arah. Geuh nyan ureuëng-ureuëng mandum icok sempurna bak Syekh Bal'am. Tapi gara-gara geuh nyan sigoe sagai geutinggai hormat kepada Nabi Musa, ya, maka bina iéleumé geucabut lé Allah lam até, geuanggap geuh nyan lé Allah, geuseurupa geuh nyan lé Allah lagée asée nyang matrud, asée nyang diusirkan, nyang digeulawa, nyang digeulawakan. Peue lagée nyan nan geupinah. Maka neukheun lé Allah Taala lam Quran, "Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaih yalhath." Al-ayah. Nyan, maka beureunoe miseue si Bal'am persis lagée miseue asée, jika kamu tanggung, ya, kamu tarék, kamu tanggung, kamu mé artinya asée, yalhath, menyilah-nyilah, peue kheun bak dipeulih lidah, peue kheun? Menyilat-nyilat ia. Ya. Geuteupeue Bal'am nyan lé Allah lam Quran buka pernyataan neupeusabat lagée asée. Kiban lagée asée, boh tamé asée, tahu asée, lidah u luwa. Hana tahu, lidah u luwa. Ya, boh tahu, boh hana tahu, lidah asée u luwa. Binatang yang paling hina. Ha, meunan neuserupakan lé Allah Taala kepada Bal'am. Karena geuh nyan ditinggai akhirat, geupiléh donya, maka leubeh hina daripada asée. Han geutem patéh Nabi Musa, han geuhoreumat kepada Nabi Musa. Ya, keu nyan hana ada, hana laén kan. Ya, nyan sagai. Ya, maka lé Allah Taala neuceureuta Bal'am neupeugah lam Quran persis lagée asée. Ya. Fa auqa'ahu fi narid dalali wal halak ila akhir abad. Ka lom. Kemudian, ya, ada ayat dan berkata, ya, maka neupeujatuh, ya Allah, akannya Bal'am dalam laut kesesatan dan kebinasaan sampai kepada akhir abad selama-lama. Hana ampunan. Nyan padahai Bal'am dum nan malém. Ha, ina malém nan kadang. Yaqulu, berkata, sehingga aku dengar kheun lé Imam Ghazali akan sebagian ulama geukheun. Na lôn pernah lôn deungoe sebagian ulama kheun, "Innahu kana fi awwali amrihi." Ada ia Bal'am pada awal pekerjaannya, bihaitsu yakunu fi majlisi, dengan sekira adalah dalam majlisnya Bal'am 12.000 mihbarah. 12.000 kana ban teumpat dawat, lil muta'allimin alladzi, bagi orang-orang yang belajar, yang tuléh lé mereka itu dari ilmu dari Bal'am. Padum droe murid? 12.000 droe murid ituléh ilmu dari lam majlis Bal'am, 12.000. 12.000 mihbarah, 12.000 pok daweuet, 12.000 kenghe dan polpen. Untuk dituléh ilmu dari Bal'am. Padum droe murid keu? 12.000. Nyak 12.000 nyang na daweuet. Hana hati nyang deungoe-deungoe mantong. Dum nan. Dum nan lam majlis Bal'am. Ramé murid. Nyang keudum nan murid. 12.000. Nyang 12.000. Ya, mana beutôi-beutôi bée na tu. Ya, 12.000 majlis keu. 12.000 mihbarah. Teumpat daweuet kana ureuëng jameun. Ya, geutuléh teungku. Nyang keunyoe nyang soe adat nyang hana di Aceh. Ya, di Jawa na maséng-maséng murid na plôk daweuet. Beuna ban murid batée geubaca lé teungku, geubaca lé kiai. Dituléh. Hana mata, hana ulée, nyoe ka. Ya, majlis taklim kala teungku. Ka habéh kitab, mantong kala teungku, kitab rupat. Aja kala, aja kala kan ada tumbuh, jangan. Peue buah? Peue orang? Jadi karena itu hanyut dengan nada, hanyut dengan haba, hanyut, hanyut, kosong, geudeh hanyut. Ya, igob hana teungku nyan. Kajak jak ya, bak pesantren-pesantren Walid trép di Jawa jih. Ya hana plôk daweuet nyang keu Walid karena hana pandai nyoe. Mana keunan dak awal pun hana tatuléh ngon pena, tatuléh ngon pena bak buku, tapi ha, igob mandum na mihbarah plôk daweuet jih, bak koperasi pesantren nyang musti peubloe plôk daweuet. Ha, daweuet dan plôk daweuet nyan dan peukheun kalam, peukheun. Oh. Kon polpen pih kheun pena apa? Ha, na pena nyang na peukheun nyang na ujong ni. Ha, itu deh. Asai beuet hana hantom takalon murid nyang sunggoh, mata ho laén. Punyueng keudeh bak teungku seunang keudroe. Nyoe hai, bak teungku di Aceh kan, teungoh buet teungku. Pajoh kacang pai likot, haba. Pajam malin mang teungoh Aceh. Ha. Keempat, padum boh plôk daweuet? Summa sara, kemudian jadi Bal'am bihaitsu, dengan sekira ada ya awan, awwalu man sannafa kitaban. Awal-awal siman yang mengarang ia akan kitab-kitab. Ha. Siapa yang dalam dunia mengarang, yang duluan mengarang? Nah, nyak jeuet Bal'am nyang phon tuléh kitab Bal'am. Gohlom Bal'am, gohlom na ureuëng tumuléh. Nah. Ka. Ada Bal'am seawal-awal siman yang mengarang ia akan kitab. Wa dzakara fi, ya, sampai Bal'am bohong bacut. Menyebut ia Bal'am dalam kitab. Anna laisa li alimin sane. Bah sungguhnya tidak ada bagi alam ini asane yang bikin. Ya, troh keunan ni. Alam nyoe na sapeue, oh, cedek je keudroe. Ha, karena ka malem, ka terlalu malem, ka meugadang tauhid. Bukon? Anna laisa lil alami, tidak ada bagi alam ini adalah orang yang si sane, yakni yang membikin. Hana si khalek, hana abana, hana yang bikin pun nak keudroe. Nah, na'udzubillah, geutanyoe lakée lindong deungon Allah. Summa na'udzubillah, kemudian geutanyoe lakée lindong Allah min sukhti, dari amarahnya Allah, wa min adzabin alim, daripada azab Allah yang pedih, wa fadhi' khidlanil ladzi la taqna bih, dan azab Allah yang keji lagi yang hina dengannya, alladzi yang tidak ada mampu bagi kita dengannya. Ha, kalon treuk. Fanzur. Ha, fanzur ila khubtsid dunya wa syaumiha, madza yajlibu lil ulama'i khassah fatanabbah. Kalon, hai meutuwah beuh, kepada jeleknya dunia ini dan kesialannya. Barang-barang madza, apakah yang menarik ia akan bagi ulama yang khusus? Ha, peue itu sampai terpengaruh ulama-ulama yang khusus lagée Bal'am ureuëng nyang malém that. Fatanabbah, coba ingat-ingat olehmu. Ulama nyang paleng rayeuk tergoda dengan dunia. Ulama nyang paleng rayeuk tergoda dengan kesialan dunia. Peue lom geutanyoe nyang ubit peue, meu-Bal'am tergoda geuh nyan. Sampai geupeugah, "Laisa lil alami sani." Dunia nyoe hana soe peugöt. Nah, na peugah, "Tung trok peugöt." Ha, jadi sampai troh keunan ka karena ka brat that malém, ka lagée nyan. Hana neubi. Keupeue nyan neupeugöt lagée nyan lé Allah? Supaya manjadi keu contoh bagi hamba-hamba laén. Fauqa dzi ilmin alim. Di ateueh ureuëng nyang na ileumé, na ureuëng alim. Bék geutanyoe mantong sang alim. Geutanyoe ubé ôk sagai ileumé tameureupah-reupah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dari qalila tameureupah-reupah. Maka geutanyoe nyang jeuet keu kader-kader teungku nyoe, keu ulama syekh. Nyan, dan geutanyoe hana patai lak sai daripada ulama. Nyoe mantong, mantong nyoe karena mantong nyang ban gurée-gurée nyoe, watée keumah gurée-gurée nyoe, paham keu nyoe gurée. Watée hana daru ang siwah iblang, daru canggang jeuet keu raja. Barakon ku laén, inoe karena kamoe-kamoe nyang ka tuha nyang ka na 70. Beutari nyan keudroe hana patai lak, Teungku. Agam hana pakai lak jadi seorang bapak. Inong hana patai lak dia seorang ibu. Ya, lanjut. Ha, pasti dia akan menemukan satu masa yang orang lain sudah yang menemukan. Akan tareumpok masa nyang gob ka lheueh reumpok nyan. Maka bèk taplueng. Nah, geutanyoe teungku, geutanyoe nyang beuet lam dayah, nyoe dipersiapkan oleh umat, oleh dunia, oleh publik. Jeuet keu gurée. Maka inoe kon persiapkan sifeuet-sifeuet gurée. Ha, bèk geutanyoe tatong nyak. Ha, ka haban sira tadong. Murid singoh sira iplueng. Kalau guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Maka cobalah kencing secara duduk. Meunyan kiasan jih. Meunan jih tanyoe. Coba bacut-bacut tapersiapkan kita yang akan menjadi ulama. Leubeh-leubeh program geutanyoe dayah Ummul Aiman untuk menjadi kader ulama. Jeuet keu bapak teungku, jeuet keu umi ibu. Nah, geutanyoe, ya, tawisuda keu beurasa, ka ilée ka jeuet keu bapak. Nah, teukeudi dak na, teukeudi buka peuluang atau na sikula dan mengajar, na teukantu-kantu soh na soh jak, hai. Hai neubi lôn dandang-dandang luro, buet hana lé. Nah, kan hai ijazah ni, diploma, SH. Ha, susah hidup dulu. Susah, SHG. Ha, nyoe peue pangkung SH nyoe? Ha? Ha, SH. Apa lôn ma? Dia kata, "Ayah anak baik, nyoe leubeh-leubeh keu nyoe, 27 ribèe Menteri Agama ilakèe guru." Umai. Ilôn jok tapi hana susah hidup. Nan peugah leubeh, hana peuti. Ha. Taeu ngon geutanyoe. Ilôn nyan. Ai, dandang teungeut, dandang na buet. Ha, jak meusikula nyan, jak kantô nyan. Han peulaén. Até puasa na putra jih cindui pane. Ada gob biucut. Ya, kembom. Hana patai lak geutanyoe untuk tugas keseharian daripada tugas publik nyoe. Maka cobalah persiapkan. Meunan cit untuk keu teungku. Ya, ninoe kalon. Rata sagoe geupeugah pesantren. Ya, pesantren nyoe, pesantren leubeh-leubeh pesantren nyang na aspirasi. Itawar nyoe neupeugah teungku na péng pat. Cek, ha, jok telinga, cok ju. Mai nyoe teungku awar mari berata ati jih, tatutup-tutup meutogob. Dan jalan tu, buka pesantren, untuk tutup meutogob. Kan leubeh gét daripada nyan. Ka na pesantren. Mandum tabu pesantren nyoe. Dan lheueh pesantren, ibi beasiswa lom inoe. Ka na roh lôn, peunoh roh mai roh pesantren hana paih. Kan? Jadi hana patai lak. Makanya cobalah benahi diri kita ini jadi orang besar, jadi ureuëng rayeuk. Mak jeuet keu contoh bagi ureuëng laén. Nyang peue meunan? Ilôn han ék. Ha, kudeb. Pajoh dua tikoh cuma keumah deh. Meuhana peureulée udeb, pajoh dua. Selesai. Ataupun tamong keudeh dalam jamaah awaknyan. Ya, dalam imam mazhab Imam Samudra. Ya, jih hana. Ha, jeuet peujuang. Ha, jeuet peujuang ureuëng leudak bom. Boh agam boh, nyan kalau inoe leudak bom antri inoe. Kom dah inoe, diantri. Biasa nyang antri, antrian. Kami payan, Pak, tunggu. Bapak na peluang. Pakon dih, budiadari ka ipreh. Budia inong, dipreh lé budia darat, di agam lé di budia dari. Geudam dua puluh kabeh. Hidup nan kok kepercayaan di Toping. Nyan kampung. Itanyoe. Nyan, kadang-kadang han tapeudeh. Ha, ka lagée nyoe teuh. Ha. Ka, fanzur, kalon hai meutuah, ila khubsi dunya, kepada kejelekan dunia dan kesialannya. Madza yajlibul ulama, apa yang telah menarik bagi ulama yang khusus-khusus, ulama yang gede-gede. Ha, fatanabbah, ingat olehmu. Fa innal amra khatir, maka bahwa sungguh pekerjaan itu bahaya. Nyoe urusan nyoe urusan bahaya. Wal umuru qasir, sedangkan umu pendek, umu tanyoe. Nah, hanya dah ka keumah tu. Ha, nyan ren nyang ipeugah di Belanda thon 1901, mantong na ipat ren. Ka padub goe peuguna di ren nyan. Ipat ba peukheun baka, ipat sama tu puwoe keunoe. Ipeugöt keu ini, ipeugöt keu itu. Ha, lom maté di ren nyan. Tapi nyang ureuëng seulajaran kabeh, habéh keumah tu. Kan? Meunan cit bahasan Jalan Kuta Blang nyang nyan tai pula lé Belanda. Meunan cit ba peukheun bak mé pula ipat antara Kampung Aré deungon Padang Tinggi, Padang Blang. Ya, Padang Blang Ciri. Mantong na bak mé, awét keuh, awét muda. Nyoe keumah, leubeh panyang umu bak mé ngon umu manusia. Oh, lam geutanyoe geude-geude nyan, leubeh ureuëng nyang brat meureuko cit han tuha teungku. Nyang keujih tanyong keudeh, ha, meunyoe hana galak tuha, meureuko ju. Karena ureuëng meureuko han tuha geuh. Ha, pakon tuha? Awai geuh. Awai. Hai, lom nan, peugah bak lakoe. Na peureulée tuha, droen bék tuha meureuko ju. Ha, karena meunyoe ureuëng meureuko, han tuha. Pakon han tuha? Bagah woe. Nyan. Galak, wal umuru qasirun. Wa fil amali taksirun. Pada amal selalu taksir. Taksir, umur, amai. Taseumayang meunoe, hana paih. Taseumayang meudeh, hana paih. Hana nyang paih. Ha, wan naqidu basirun. Bermula nyang naqid itu basirun. Naqid nyang keu Allah, neukalon di Allah. Ureuëng nyang naqad. Neukalon, Allah Taala neukalon, buet geutanyoe buet. Fa in khatama bil khairi a'malana, ha, wa aqalana asaratina, fama dzalika alaihi bi'asir. Ha, maka jika mengkhatam ia dengan menyudahi ia, ha, geukhatam lé Allah Taala, geupeusineulheueh hawa ban lé Allah Taala. Ha, maka jika mengkhatam, geupeusudahi lé Allah Taala bil khairi, dengan kebaikan amai geutanyoe. Ha, kan? Ha, dan wa aqalana, dan geupeudit ia bagi kita akan ketergelinciran dosa geutanyoe. Ha, keunyan, maka niscaya maka barang, fama dzalika, maka tidak demikian artinya Allah itu dengan sukar. Ya, maka tameudoa supaya geutanyoe geukhatam, geusudahi dengan kebaikan amal dan geupeudit ketelanjuran dan geupeudit dosa. Nyan mandum fama dzalika 'alallahi bi'asir, maka tidak demikian ateueh Allah itu dengan sukar. Hana sukar meu pih untuk geupeudit keusaban peunyan ngon dosa dan geukhatam nyang geutanyoe deungon kebaikan. Ya, keempat. Baiklah. Ya, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. يا موفق، وفقنا إلى ما تحب وترضى. يا حنان يا منان يا سلام، سلمنا من فتن عذاب الآخرة. سلمنا من فتن عذاب الآخرة. سلمنا من فتن عذاب الآخرة. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.